STN. Le platico un caso raro, un caso clínico, una persona del sexo masculino, alrededor de los 40 y tantos años, no tiene ninguna enfermedad, ni diabetes ni hipertensión, pero suena un tanto raro lo que sucede en su desarrollo de la enfermedad, porque sufre una caída, la cual es ocasionada por un mal momento o un accidente, como todos lo podemos tener, y que le fractura parte del pie. Sus huesos del pie suelen darle la biomecánica, sin embargo se fractura. Días después, bueno, está ingresado en el área de hospitalaria y algo muy interesante es que no tiene ningún antecedente quirúrgico, no ha sido operado, no tiene ningún antecedente alérgico. Entonces, pues pareciera ser una persona sana, solamente modificada precisamente por este evento traumático que sufrió, pero sin diabetes, sin ser hipertenso, sin alergias, sin enfermedades que lo hayan llevado a una resolución quirúrgica antigua, previa. Bien, entonces este hombre es ingresado al área hospitalaria, es valorado, ya sabe, el anestesiólogo llega, le hace algunas preguntas, checa que en su historial cómo se encuentra, lo clasifica, le da una clasificación. Este hombre espera entonces el acto quirúrgico, fue programado, todo perfectamente bien hasta el momento, signos vitales estables, su presión normal, su frecuencia cardíaca perfecta. Bien, entra entonces al área de quirófano. Vamos a escenificar el área quirúrgica. Ya sabe, entonces, todos uniformados, su cubrebocas, su gorro, su pijama quirúrgica, entran al área del quirófano, el paciente se encuentra ahí acostado, le pide de favor el anestesiólogo que se incorpore, que se siente, le van a practicar un bloqueo, una anestesia por bloqueo medular. Bueno, identifica el espacio, dice aquí es donde, agarra su trocar, introduce, verifica que salga líquido, no sale en el primer intento, vuelve a hacerle un segundo intento, penetra esta aguja enorme, penetra y viene agua de roca, así debe de ser. Finalmente le da, ese es el indicador de que está en el sitio adecuado, anatómicamente bien, para poderle introducir el medicamento. Coloca ahí los sedantes, los relajantes, los anestésicos necesarios para poder proceder con el acto quirúrgico. Hasta ahí todo aparenta que va bien, ¿no? Se recuesta al paciente, se empieza el acto quirúrgico, pero 15-20 minutos después de haber empezado hay un problema respiratorio, se empieza a complicar la situación, el paciente no puede ser capaz de esa mecánica automatizada que tenemos de respirar, no lo logra, empieza a bajar su saturación de oxígeno, esto alerta desde luego y da la indicación de intubar, de colocar laringoscopio, que es un instrumento que nos guiará hacia el tubo que conecta hacia la tráquea, hacia la laringe, y una vez que se logra este proceso, se conecta a un tanque de oxígeno para que empiece a respirar. Le ayuda a un equipo mecánico que le ayude a respirar. Sin embargo, notan una cosa, la mandíbula está muy, muy, muy dura, no se puede manipular tan fácilmente, se le coloca un relajante muscular para poder lograrlo. El paciente empieza con taquicardias, es decir, su corazón empieza a latir bastante rápido y su presión empieza a caerse. Dos puntos muy interesantes y muy importantes en lo que tiene que ver con una reacción alérgica, una reacción inflamatoria ocasionada probablemente por alguno de los anestésicos. Entonces, el paciente cae en este periodo de dificultad respiratoria, ya lo conectaron, ya está conectado a un equipo de ventilación,
se para todo el proceso quirúrgico lo más rápido que se puede y se pasa entonces a una unidad de cuidados intensivos. Ahí se le aplican los medicamentos que convienen, antiinflamatorios principalmente, esteroideos para evitar los problemas inflamatorios que pudieran estarse suscitando. Sin embargo, no se logra una recuperación tan franca como uno quisiera. El deterioro sigue siendo importante. De momento empieza a haber un problema de manifestación cardíaca, el corazón empieza a fibrilar, empieza a tener no una arritmia adecuada, y finalmente el paciente tiene que ser apoyado por el área de cardiología, con monitoreo constante de la frecuencia cardíaca. Y bien, en este momento el rumbo puede ser para dos lugares. El paciente puede empeorar a grado tal que tenga una parada respiratoria y muerte. Habrá que ir checando los parámetros cerebrales de cómo quedó neurológicamente después de todo este proceso, ¿sí? O bien el paciente puede tener una recuperación adecuada. Históricamente son pocos los casos, epidemiológicamente, son pocos los casos de reacciones anafilácticas a los anestésicos. Cada vez son menos, sí es cierto, pero la probabilidad existe. El riesgo quirúrgico involucra desde luego entonces a los anestésicos. Lo platicamos no con el afán de causar temor y de decir, híjole, si yo voy a estar en una cirugía, pues mejor no le entro, o cosas así, ¿no? Lo platicamos como un contexto de reacciones que podrían presentarse. Y vaya, debemos de ser francos, hasta en la vida diaria puede haber reacciones tan risorias, tan interesantes como la reacción alérgica a las nueces, a una simple avellana, por ejemplo. Entonces, nuestro cuerpo, nuestro organismo debe estar siempre investigado en qué tipo de reacciones tenemos, para así mostrarle al médico y decirle, mire, yo soy alérgico a esto o puedo ser alérgico a esto, en alimentos como en medicamentos. Y realmente identificar cuáles son las reacciones alérgicas y no reacciones adversas, en el sentido de que a lo mejor algún medicamento lo que me causa es dolor de cabeza, pero no propiamente una alergia. Bien, el desenlace usted lo toma, como en las películas cuando nos platican o nos ponen el final 1, final 2, final 3. El desenlace de este paciente usted lo pone. El caso clínico real, sí, pero no quiero dejarle un mal sabor de boca. Así que en STN solamente le informamos para prevenir. Hasta la próxima.